Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 12 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari bordaroré héfazot rakíbar kucíc. Bormá Arkan State faní banor dazon maincór moutor luksán. Mog bagir dháir perecánir Rohingyaré militarit estemal. Cainar hókumotor modot Bormár militari kaunsilor fulicoré. Intarneconal sóbutore Bormár militarir inkar. Red Crossor toiyari Arkan State Bormá agagura modot goríbar kucíc. Eino Mahamir aros duniyair hañsé Bormár militari plane hámla rukíbar. Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hókumotor daittor hottún Bormá de Bangladecór border saidor modde becá becí fulic militari ókkol barái diyé de hálot loiyóna borderoré becá becí tight rakíbolla bóli Bangladecór hókumotor hottún aros goijjé de yíanor fúañti na. Arkan Stateor bútore Mongda Butidong de héndilla hótor uán cóoror bútore Rohingya ókkol zulumoré bordac gorí nofarí nizor janoré basaibólla Bangladecór modde háftar uore foijjonto añárar laine góille de íbar modde 15,000 uore foijjonto Rohingya noiya Bangladecót foóñsai buli yó Bangladecór hókumotor hottún hoiyé de yíanor fúañti na. Borderor modde becá becí fulic militari barái diyé de yíanor fúañti na. Héndilla kessú Rohingya ókkoloré yó Bormár modde wafes durai diyé de hálot loiyóna. Ehón Arkanor bútore asé de Rohingyar hálot becá becí din bodin hóraf ói aiyé de yíanor fúañti na. Rohingya ókkolottún biyaramot de héndilla hefazote intezamot de insaniyotor modot de dabai hospital notónor zoriya becá becí Rohingya ókkolor jan ókkol hári zar goijjé de yíanor fúañti na. Kessú Rohingya ókkol Bangladecót gólibolla kucíc gorí de ítararé Bangladecór hókumotor hottún toitte modot goríbolla bóli Rohingyar daittor hottún Bangladecór hókumotoré aros. Myanmar Arkan State lóti cúru gorí Bormá agagura 24 góntar rati dine zór ónor zoriya becá becí faní banor zoriya manúic ókkolor jan ókkol hári giyé de yíanor fúañti na. Gór duar de héndilla electricity de mobailor internetor lain foijjonto notónor zoriya Bormár bútore de Arkanor bútore faní banor zoriya becá becí manúic ókkolor jan ókkol hári giyé de yíanor fúañti na. Bicí manúic ókkol biyaram loiyóna táka loi duk far buli yó Bormár bútottin perecanir sáte Arkan Times modde report goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla Yangon, Naypyidaw, Shan State, Muen State, héndilla Thandwe, Arkan State hótor uán cóoror bútore yó lagatar modde becá becí zór ónor zoriya héndilla samor biyaramot de burá manúic ókkolottún becá becí hána fina loi duk fadde yíanor fúañti na. Dazonor uore foijjonto ehónor thaimor modde Arkanor bútore Rohingya ókkolor moot óiye buli yó perecanir sáte report goijjé de yíanor fúañti na. Duniyaitor hottún Arkanor bútore de Bormá agagura duk fadde héndilla maincóre modot foóñsaibolla yó aros goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State hótor uán cóoror bútottin kessú cóor ókkolor modde Bormár militari kaunsilor torfóttun bolazi Rohingyar fuain ókkoloré dóriyóna Mog bagir hélaf hátiyar dóraibólla de militarir modde cámil óibolla buli héndilla becá becí Rohingya ókkoloré hátiyar dórai de héndilla cóor ínor nam de zide Aikap, Budidong, Mongda, Chapru, Rasidong, héndilla becá becí oinno cóor ókkolor bútottin tákile yó ehónor thaimor modde Rohingya ókkoloré Mog bagir hélaf abas tulíbolla de hátiyar dóraibólla kucíc gorédde ibár modde militariye Rohingyaré estemal gorína Mog bagir dhaiyór izzotoré luksán goríbolla kucíc gorí aiyér buli yó Mog bagir dhaiyór hotá hoiyá zimmadar Kaintugattor hottún elan goijjé de yíanor fúañti na. Arkan Stateor bútore larái solédde ibár modde Rohingyaré fuzi aindóre militariye estemal gorédde yían koum dunúwar bútore fózzat óde héndilla torikare militariye báhana ókkol gorí aiyédde yíanor modde húciyar tákibolla buli aros goríle yó ehónor thaimor modde Mongda de héndilla kessú cóor ókkolor modde Mog bagir dhaiyór kontrolor modde foóñsai de híbar modde militarir modde góille de héndilla Rohingyar fuain ókkoloré becá becí tuwai dóredde héndilla becá becí dhoror hálotor modde asé buli yó Arkanor bútottin perecanir sáte Arkan Times modde report goijjé. Mog bagir dhaiyé Rohingya ókkoloré bolazuri militari modde estemal gorí zani baade yó Rohingyaré militarir Mog bagir hélaf hátiyar dóijje buli hoi becá becí zulum ókkol gorí aiyé de héndilla yó report ó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Chainar President Jinpingor hókumotor Foreign Minister Wang Yi de military chief toitta President Min Aung Hlaing loiyóna Naypyidaw modde boitókot mocwara goijjé de íbar modde Chainar torfóttun Bormar military council ókkolore modot goríyóna héndilla Chainar decóttar project ókkol Bormar bútore asé de híinore solid rakí zaibolla bóli military ye lagatar modde kucíc gorí zaibo de. Yíanor fúañti yóna Chainar hókumotor torfóttun Bormar military councilor fulic ókkolore Chainar thiañ 5 millionor uore foijjonto modot gorí zaibo bóli yó military councilor foreign ministry de Chainar hókumotor ministry ókkol loi boitókot razir obbotor sáñte elan goijjé de. Yíanor fúañti yóna Bormar NUG r PDF or torfóttun Bormar bútore lare hámla goijjé de íbar modde dazonor uore foijjonto Chainar project ókkol kobza gorí raikké de iínor uore yó mocwara goijjé de. Yíanor fúañti yóna ehónor thaimor modde Chainare beca beci Bormar military loi taalukot rakíyóna bútozza modot gorí aiyér de yíanor modde beca beci Bormar bútore ferecanir mukabela gorá foribó bóli yó hátiyar dóijjé PDF de NUG r hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye de China BBC report. Myanmar Military Councilor torfóttun IIMM or director Mister Nicholas or torfóttun Bormar bútore military ye beca beci hátiyaror bol estemal gorína plane loi de héndilla beca beci fara ókkol fura di manúic ókkol kún gorí mari félai de yíanor fúañti yóna héndilla beca beci maiyafuain ókkol sexual harassment, rape gorína cíkar gorí mari félai de héndilla sóbut ókkol duniyar High Court, International Criminal Court, ICC de Argentinar court de duniyar hár ekkán court or modde sóbutore foóñsai de yíanor fúañti yóna héndilla UN Human Rights Council or modde 50 baror uore foijjonto boitókot mocwara goijjé de íbar modde Mister Nicholas or torfóttun military ye zulum ókkol gorí aiccé de héndilla sóbutore pec goijjé de yían Bormar Military Council or torfóttun aziya enkar gorína yían misá mabala endilla kisímor noó bóli hoi military ye ulda international hélaf abas tuliyóna endilla kisímor zulum noó bóli hoi duniyar muúntu military ye sáf gorí pec gorér. Yían óiye de international report. International Red Cross or zimmadar Mizanar torfóttun Bormar bútore larái soledde héndilla zaga ókkolor modde Red Cross or torfóttun nize baze zaiyóna modot gorí faribólla bóli Bormar military chief Min Aung Hlaing or hañsé ezazot faibolla mozbutor sáñte aroz goijjé de yíanor fúañti yóna Arkan State lóti cúru gorí héndilla beca beci state ókkolor bútore larái zoriya noromor hálotor modde buúñor zohómode, gulir zohómode, biyaram loi duk fadde héndilla manúic ókkolore modot gorí faribólla cúzuk faiyé de yíanor fúañti yóna ICRC torfóttun muúmikká zoldi Bormar bútore cánti boni aibólla de decór bútore koum dórmo forók nogorí beggúnore modot gorí zaibolla toiyarit loibo bóli hoi ICRC zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóna Military Council or torfóttun razir obbotor sáñte muúmikká ezazot di zaibor asé de héndilla boroca asé bóli yó hoiyé. Yían óiye de Red Cross report. Military hélaf hátiyar dóijjé takotwar MNDAA TNLA e mahamai hóde dai íbaye Military Council or torfóttun dinot raitot Arkan State lóti cúru gorí Borma agagura jet plane loi bom loi hámla gorína decóitta ókkolor zan mal héndilla beca beci luksán ókkol gorí aiyé de yíanor fúañti yóna héndilla Arkanor bútore beca beci Mog bagir daiye kobza gorí raikké de héndilla cóor ókkolor modde plane loi hámla gorí de íbat decóitta ókkolor mal dolot beca beci manúic ókkolor zan ókkol hári zar goi de héndilla sóbut ínore duniyar international court or modde foóñsaina military re sáza dibálla de plane estemal gorí de ínor uore fabondi lagaibólla bóli Eino mahamai torfóttun aroz goijjé de yíanor fúañti yóna military ye plane loi hámla gorí de íbat beca beci duniyar insaniyotor hélafor bara zulum ói aiyér bóli yó Eino mahamai torfóttun duniyar hañsé aroz goijjé. Héndilla plane loi hámla gorí de íbar modde Rohingya de, Rakhine de, oinno koum de beca beci zaga ókkolor modde yó luksán foóñsar bóli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.